Parlitang Deboram Ronghang ahem pherangke lapen KSA atum kahumri dam. HSLC lapen HS asatlang ke-undun ariso ejang atum aphan karcho amei padopon. Ilitum Karbi akhei atum keduk kesung pen kechomo ave pen kaprek adim kachongdat dam penang an amonit atum do bonta kopi koson pen lone kopai kelangno pen ahut ke apran kedam aphai nangbatbom ason. Lasonsi pherangke lapen KSA Ajai Rongchehon atum pen Karlitang Deboram Ronghang ahem humri damsi masap ovet sita sang lapen tangka kerap kipi pajirdam. Korkanthi constituency kaparlo Kiri Rongphar arong amekar Karlitang Deboram Ronghang abang apiso aso kachepangrengji aphan pura Byrnihat 14 Mile Company along sai chongdatdunlo. Bonta adilum pen dampaksi Karlitang Deboram Ronghang lapen ajirpo atum aphan un-an ahir ingtangrak pen areng ahu kepaso tekanglo. Laso along Karlitang Deboram Ronghang abangke areng keso ahir ingtangrak ajok keso chelang un-edetsi bangso pirthe pen avedetlo mate apran damjuilo. Karlitang Deboram Ronghang ke apiso lapen asomar bangphli chepamo tekanglo. Lasi keduk kesungdet pen ajok Karbi aron pen kepangthirji aphan dihin kadure thektik lasi. Laso along Karbi Anglong Autonomous Council along ning keme nai CEM Doctor Tuliram Ronghang nangcherapdunvek tha pusi ahem asor atum athengno, pherangke athengno nangchiningridun. Dokmoka pen Arjun Hanse report, News 18 Diphu. Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ladak Karlitang Deboram Ronghang ahem nanghumrilo. Isi ningduklo nelitum, lasi alangli Karjong Rongme kedo along pame aphan nelitum ahin pen tame hirjume pilo. La-an sose sining angsong riso along kedo pame aphan tame Karbi Lo Charli Asong ahin pen hirjume hangpilo. Si lalo nelitum Karbi Lo Charli Asong pen jasemet pen nelitum nangkahumri nangkok ke lalo je itum Karlitang Deboram Ronghang alangli hadak Byrnihat along sai chongdatdunbom along kaprek akhei atum, mate itum jasemet pen Karbi akhei atum aphan thang kechokche avepin pen lapuson ketheng lapuson do pensi apran damjuilo pulo, labangke ningduklo. Lasi non abangke ladak jasemet pet kevang abangke itum hala so factory along sitame non mat ke inghap ponchek lang. Si nelitum ke kipuji pu abangke je halabangso factory ahin pen pusitame, bada company pe ahin pen pusitame dak Karlitang Deboram Ronghang atum ahem pen abangke isi thedung amount mate compensation abangke pipon nangpo. Labangke compulsory pivek nangpo. Lapen jasemet pen nelitum jasemet pen Karbi Lo Charli Asong ahin pen kachiningriji pu abangke je dak ilitum Karbi Anglong along dak jasemet pet kethe keding kecharipon atum jasemet pet ladak kedo itum local EM lo, local mate chairman lo, dak constituency MAC ke lake akehai Raju Tisso alangli pusitame dak prapjin pen labangso hem along nangkerapdunji aphansi neli pusitame appeal lo je dothulang lapen itum dak Karbi Anglong along chief mate akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang sir pusitame dak vang. Tuliram Ronghang ke kechongdat kechomo ave pen ajoine si apran kedam nanglo apot. Lasi alangli abang nerapvek nangji pusi neli chiningriji pusi ning mathalo. Non ke repair lam pi abang ta avedetlo, ahem pen ingsamtangrilo apot. Asomar ajoine si alang kechongdat dam pulo, kechongdat dam kalilo. Non ke lasonsi nangmandet. Lapen hala thikadar abang an ening kaheno si puriam loklo. Chiklo jon rai phar dodamkok pen kachongdat anam ta sikai sita nangpipepin. Kipiji kali si non ke apran si kedam nang. Anke non aphutheng abang anta keroi ta doctor ahem ta roi amchot. Dawai pipe, daru pipe pusi pati ambok. Kapatu dam ha tok ano si kapatu dam. An chilot anta nelitum kechedam anta, oh, kopulo, case ke nangnelo. Ko-ansi nangtum poisa nangji nangpidetpo pusi alangli athikadar ta ningje ronglo. Lasi nelitum ke lason ke thekthelo. Nanglitum si alangli Tuliram Ronghang si nerap nangpo. Pen laso ke ingsai nangkokpo ma pusi neli chemathalo. Lapu anvetlo neli lam ta ningje thekthedetlo. Senjibon pulo he. Anke poisa pu ta isi ta nangsen selang. Chiklo jon so selo kedodam ke nelitum ke osomar pen neli si chongdat bom, cholin bomlo, poisa ta isi ta nangsen selang. Anke laso pen kopi apot manjima pulo, anke poisa nangkesenji kalilo. Anke bang ketheng kechoklo. Anke lasi nanglitum si nangrapvek nangpo pu ajat-iklo. Komane la kesung phodet pen non alangli karlitang aphan me-an pidet pen nangkerap doponlo ma, kethe dingkum? Ave-ik la. Inut ta vangve la. Pini asong ason nangkahumri ason dolo ma? Asong ason nangkahumri ke dolo. Kopilo nanglitum aphan lamchak nangpi kang? Lamchak ta o, ningje ta thekthedetlo nelitum ke. Ke mane pamat tangdetlo mati, kopilo ne chininedetlo. Lasi. O, lason anvet mati, nangchechakchak he. Lasi nanglitum abang kamathai koson ma neli hem asor aphan ta nelitum keme pinchong nanglang non ta. Ini bidam kok chot lang mati, bang an ketheng kechok puta. Me lang, me ta longlelo, lang ta longle lang mati, lasi prapjin pen laso kapangthirji aphansi neli ahin pen nangchoningri dunlo. Nanglitum nangrap asonte pusi choningri-iklo. Neli lam ta ningje thek-o-edetlo. Osomar pen te bang ko-an lo? Osomar bangphli lahai ke inut dolang, akleng abang alak ke alam ta ave. Neli kesung lok, kesung lok aphrang ta neli so alam kave abang ta kangbo, patai hini kangbo. Neli chainong si kachejor si laso ahut ta neli kachere dun, kachere dunlo. La-anlo neli keduk. Ke lasi chongdat dun lahem asomar chepatheji aphansi. Neli hem asor abang ta anmat apran dam-ik longjoilo jo. Ke neli ke non ke ne osomar bangphli aphan neli kosonsi kachelang thekpo ma. Laso alam-iklo. Karbi Anglong Autonomous Council along CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kopisi choningri pon nangji? Neli choningriji abang ke lapulo. Poisa tame, ajat tame neliphan nangrap asonte pu ajatlo he. La neli osomar ta bangphli do neli ta. Ke aphrang dorapet ahut ke chongdat rapbom neri dokoklo he, non ke neli inutvet neli ta ne osomar pikrei lang mati. Lasi poisa tame ajat tame neliphan nangrapvek nang pu alam-iklo, poisa tangka setame he. Pini niphai 10 arni Jaipong Adarsha High School along porphai 12 malom mei pangcheng ponlo. Bangso mei KSA Jaipong aro meiphu Prasanta Singnar ahin pensi mei chari pon. Lapen alohi kepachini anparta mei kepha alamthe lake KSA Jaipong aro konchunbang Songja Ingti ahin pensi apor en pon. Bangso mei along alohi sarpo aman pen AGS Ajoy Rongchehon chetongdun lapen manpeng pen Game and Sports Secretary Jonasing Bey, Donarson Bey, lothanbang Ramsing Terang, lothanbang Bharat Bey, anparta Jaipong Adarsha High School Headmistress Biju Bala Laskar lapen ongno Karbi Lo Charli Asong along klembangphu bangphi lapen lo kacharli osomar atum chetongdun. Pini bangso karcho amei along HSLC lapen HS non het jongki undun atum aphan Jaipong aro KSA ahin pen certificate, file cover pen haihui keron pon sitame saideng pon. Pini bangso amei along alohi sarpo AGS Ajoy Rongchehon pen lamthe kepanjak pon atengke kacharli jongsi ave mate lo kacharli ke kangton lole pute ke-ongdung nimsomar mate arta kejum atum penan kedo, piso ke-en kedo ahin matharong titi mate child marriage aphai kebat aphai dopik, lasi un-an ke charlivek nangji puta pangdak pon. Jaipong pen Prathan Kro report, News 18 Diphu. Sir Honje pen ketha Karbi abo pen karcho khatin choningri. Sir Honje pen ketha Karbi abo pen karcho khatin choningri. Itum Karbi Lo Charli Asong pen dak Jaipong Branch Committee pen patirpi ponsi la 10 lapen 12 asatlang ki-un atum aphan karcho amei pado ponlo dak Jaipong Higher Secondary School along. Si laso along nelitum kachetong pon, nelitum KSA Central Committee pen vangrapet, nelitum organize kiba kosonlo Game and Sports Secretary Jonasing Bey lapen dak nelitum Buklai District Committee along klemrapet atum do. Lapen ahin ahin pen kevang Branch Committee, District Committee pen nangchetongdun do. Lasi dak nelitum porphai 1 pen dak itum non an ingsamjin pen amei chari ponlo, laso amei along itum dak tebok terai, thekmuchot remuchot atum sitame nangchetonglo lapen dak principal mata dolo. Si nelitum dak penang pen sitame dak itum penang chot pu kali, kedamtang aningkan pen sitame itum dak school along abangke lapuson karcho amei bibom lapen cheroktok ahin, lo charli ahin cheroktok amei sitame bibom vangbomlo. Si nelitum vang pen dak penang ning arongpiklo je dak ke-ongdung dak Jaipong ahavar dak bang 100 bak sose dak pilo matric lapen higher secondary ke-un atum kedo. Lasi laso ahavar along la-an do apot ke nelitum KSA pen karjulong pen ta ning aronglo. Si laso atengsi pilo dak Jaipong branch committee atum patir piponsi alanglitum aphan isi aning kepathe pon labangso amei abangke biponlo, karcho ponlo, aning pathe ponlo je kevangji lang apor atum kosonsi kedo kethak nangji ma, kopi ahinsi charli nangji ma pu heihui pen chenglok angton lam chethan ponlo. Lapen si jasemet pen neli youth atum aphan tame dak tebok terai youth atum aphan tame choningri ponlo je itum un-an abangke lo charli apor abangke itum kaprek along kejui tap kedam tap abangke itum ning chepa ning abangke chibi pon nangne je nani kejui dam tap tho keklem tap kedam phru tho mobile along keklem tap pu abangke laheihui abangke cheklem klem pon nangne lapen ebe padot pon nangne pusi nelitum lahai alam sitame than ponlo lapen alanglitum atum tam sitame penang apor sitame nangdodunlo je kevangji lang apor la-an sose sitame dak higher secondary school pen sitame mate Jaipong ahavar along sitame la-an sose student atum vangpo pusi nelitum tame ningthe ponlo. Kechengsi chorolo pherangke abitung atum aphan pusitame apor jumhek pen nanglitum ladak nelitum Karbi Lo Charli Asong Jaipong aro ahin pen patir pipon amei along nangkachetongdun thek apot nanglitum aphan pusitame suri suri kachoro pajir-iklo. Lasi neli kethan ponji mate kaningje ponji alam abangke lalo, nelitum ladak Jaipong ahavar jasemet pet toklang chihung nangji pu akemang kedokok pen ajoksi 10 lapen 12 satlang ke-undun atum aphan nelitum archo ponlo. Labangso karcho along pen nelitum ajat ason pimuvedet pusitame eson sonni asavet pen ta ning chepangsam ponpo pusi ningthelo lapen nelitum pusitame ning samjin pensi kepi ponlo. Lapen labangso along kaprek kaprek atum pusitame nangkacherapdun ason do pusonte kenangsot. Nelitum Jaipong ahavar along jasemet pet Lo Charli Asong along pen ke nelitum non mat ke aphai abang chomik-hek. Lasi komatne abangphu thekser reser abang jongsi do pulotangte nelitum along vang pusitame la taheno ne lapente labangso nelitum non klembom asai along pusitame nangkangnekdun choi pen danglok kaprek kaprek alam nangkepudun labangke nelitum chechakche. Lapen konatne nelitum kejui labangke KSA puvoiphit seta nelitum kejui abangke nang ahut pen kejui ta jui nangji lapen nane kecharli along ta nelitum support dunji. Neli kaningje dam abangke lalo, Karbi Lo Charli